Ha ka tlela dijo mo. No. Uzeleni bo. Ngifuna ungenze lento ofuna ungenza yona. Ushintshweni. Hey, into ozoyimitha wena Bahumi. I'm telling you. Uyasazi isisu sasewinter siyahlala sithi nca emntwini. Kuthi ngesama ke ntombazana thina sibhizi sinxibe isidamak out. Wena ubhizi ngapha usindwa sisisu uyankushuzela. In 9 months yonke uyayazi nje 9 months. Nje ubhizi usithi kuzwelakhe hey yenza lento ubuthe uzongenza yona. Wena Bahumi. Zomitha wena Bahumi. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you for being here. Ndiyanibulela bethuna nango-subscribe, ndiyanibulela ngobukela, ndiyabulela kakhulu ngokungazenzisiyo. Abantu abangeka-subscribe, if it's the first time nje uyibona le channel, kindly subscribe. Apha senza i-reviews, trending stories, trending TV shows, yonke nje into interesting sithetha sincokola ngayo. Subscribe and join the community. Namhlanje sikwababa sisajonga nje kwezi episode zimbini leya Monday na Tuesday babe besiphethele ntoni. uBahumi ke noZwelakhe bebesaphumile ngeweekend bezithe short left. uBahumi uxokile ebazalini wathi uya econferenceni yasemsebenzini. Yes wena girl, wazama chance wazithi Zwelakhe ekhwapheni lakhe baphuma bahamba baya eNatal. uZwelakhe esamse ekowabo eyombonisa kowabo. Xa isithi uya kowabo uyokuthetha nabantu bakhe abadala uba uyaphi kahle kahle. Ibetnani yayondelelana le nto kaZwelakhe noBahumi. I mean uBahumi wangena bhenekane emagcekeni wokhabazela. And ke xa seyingene kanje ngeenyawo zakhe zombini akayazi uba akusekho ngabuya ngamva. Ungathi nje uyozingenela, hayi into yakho i-signed, sealed and delivered. Abantu abadala bayakubona and then usengowabo ke ngoku usongowapha. Le into I know, I'm talking from experience. Nam ndaya kulo mfana ndayozingenela ngeenyawo zam zombini. Ndandiyokhweleta ke ndafike ndingekho sure uba kukowabo kuphi le mizi ndandiyibhidanisa emibini. Ndafike ndangena straight emagcekeni, ndafika kukho umakhulu wakhona owaye around 70 usimelelayo nomama khona bephandle. Ndafike ndabuza apha kulo mfana bajongana bayana ngamehlo. Bathi ewe. Ndathi okay ndizofuna yena ke. Ndithi abantu abadala babexakiwe bengazazi noba mabathini. Ndabe ndimncinanana apha ndibhityile ndinengcondo around 21, 22. Bathuma umntana abazali kwathiwa makayobizwa besekhefi. Umama khona ke ndandifike esoneka kuthi iintsipho caba kwakusiliwe ngeweekend. So wayesoneka iintsipho umama khona wathi mandincedise ke ndithathe ingxowa ndoneke ezinye iintsipho. Ndabe ndibuza uba zonekela uba zizawuthwani. Waphendula kumama khona wathi ziyomiswa, zizawuthi xa zomile bazibuyisele ezingxoweni, zizawuphiwa ihagu, izawuba kutya kwehagu. Yebethunani isibindi esisingaka ndandimncinci kangaka ndandisithatha. Ndithi umfana wathi xa wafike wakhamisa akazazi noba makazithini. Kwathiwa nalo ke indwendwe lakho, wandirhuqa wanditsala ngesandla. Yho bethunana izinto zokhula. So I understand Bahumi bethunana, ndiyam-understand. Ii-parents zakhe ke uBahumi ziye zayazi into yoba akayanga conference uye kuZwelakhe. Yho ndithi imudi kwaMtawungo. Imodi ayithensi mntakabawo akaqumbanga utata wakhona untshingintshigi. Hayi bethunana lo mama kuzawumele nje asofunishe indoda yakhe. Hayi bo, makiyeke uba tense kangaka, makayitsalele ekamereni akayoncokola naye. U-too tense mani utata uMtawungo. I mean uBahumi una-30 years uziphethe kakuhle umntana abantu akanayo nesana. U-responsible. Hayini bazali mani. Give this girl a break hle, makakaphefumle nje kancinci. Hayi andilazi ke lisela lingumhlaba eli lifuze uyiselona. Eli londle ifemeli yayo ngemali yobusela. And ke into endizoyiselebreyitha xa uZwelakhe embambile, ndifuna mbambe red-handed because ibuhlungu le nto bayenza kuZwelakhe. And ngapha uZwelakhe uyambhiliva lo, utrusta completely umhlaba uba akwazi nomshiya nekhampani. Akayazi uba ikhampani uyishiye ezandleni zesisela.
Imagine i-disappointment azoba nayo soyazi uba umhlaba nayo ilisela ufuze ugcwabe. Shem. Ndiyavuya ke uZwelakhe ede wafaka i-tracker kwiitrakhi zakhe. One thing uZwelakhe azange ayenzi kuyithetha ubufaka i-tracker, zakhe azithulele uZwelakhe bethunana, angabe ehamba ethetha yonke into le, ambambe lungumhlaba. Indoda yonke enomfazi nabantwana ingabi honest yenza into ezinje. Phofu ke bendawuthini ufuze uphambili, ufuze uyise. So igqaba liweli kude nomthi walo. I understand ke bethunana le nto yenziwe nguSimangele yothatha uMapaseka azombeka apha for umusa uba makamhoye. Ndiyam-understanda because umusa ena lo mntana u-too childish nje. Umhlambi ngoba uMapaseka elapha noko uzawukhe akhule kancinci, izinto zithatha lula nje umusa. But ke into endingayifuniyo eyenziwa nguSimangele yile yokhomperisha umusa noZwelakhe, and also she says umusa sesiqalekiso. Yho hayi mzali, abantwana bentwana abafani, nokwenza kwabo asoze kufane, and ngokubakhomperisha ucreata a huge gap in between them. Umusa uzamzonda uZwelakhe because uzambona njengale golden child, yena azibone njengomntu ongeyonto, and then uzawuqhubeka kule nto ayenzayo because kaloku kuye akho nto intle ilindelweyo. Owu bethunana khange ndiyithande le yothi umntanakho sesiqalekiso. Amagama abuhlungu kakhulu lawo angakhutshwa ngumzali emntaneni akhe. Amazwi athethwa ngabazali ebantwaneni benana ayabulala, i-future iyayibulala. Fanele sizigade bazali uba sikhupha ntoni sithini. Oh, akekho ke umntu endimthanda ngathi ngulona. Uyamthanda usista wakhe, uzoxolisa umthengele i-ice cream, uzoxolisa ngoba emfowunele yajampa into yakhe uba ke ukuZwelakhe bayibona uthi befanele ngabe uzamile, kufanele uba ngaba wazile. Oh ya, ayo fault yakho na. And also i-right wethi ide ibonakale, makucace abazali mabayazi uba uBahumi noZwelakhe akho apho baya khona. Uzawuqumba aphinde ayeke yena utata uMtaung ade athi ebuliswa ngoBahumi akavumi novuma umntu uthwele umlomo ubhekele phaa. Uzawuba nemini embi emsebenzini tata, chillax. Atsho ke ama-2000 athi chillax or athi take a chill pill, and kuzawuvukwa nazo izigulo apho, uzawumelwa ziintliziyo, uvukwe nazo iswekire, yonke le nto ilapha phandle apha. Fanele nawe uzicingele, yeka uBahumi aphile ubomi bakhe dedi. Okay guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje, le review yakwababa. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, ndinithanda nonke, nibe nemini emnandi. Bye for now.